Gadan ang sarong 43 anyos na lalaki makilis na saksakon sa barangay Palanas, Pilar, Sorsogon kang nakaaging simana. Sa report kang Pilar Municipal Police Station, pigdara pa man sa ospital ang biktima alagad binawian man sa naning buhay. Binisto ang biktima na si Jose Roan Bolos kan barangay Pangpang, Parehong Banwaan. Base sa investigasyon, uminabot ang dati ng nakainom na sospek sa payag-payag kung saan nakikipag-inuman ang biktima. Sa dai maaraman na rason, basang nasa nang sinaksakan sospek sa tagiliran ang biktima. Antes na dagos na mautyan, nakahagad pa man subot ning akuder ang biktima sa tindahan kang sa iyang pinsan, na pirang metro sa ang distansya sa payag-payag, dangan naihiras pa ang pangyayari. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Rafael Sarion ang sospek na si Zalde Alcazar, 44 anyos asin dating punong barangay sa nasambit na lugar, na marikas na duminulag makalis ang nakumitir na krimen. Ex-Kapitan Pisoy nagiinom ini aga pa daa. Dangan alauna, pasado alauna, naglipat duman sa pinagiinuman kaning biktima tapos kan sarong tugang na si Joseph. Kaya naalarma sarong tugang, agad ining tabang na ang sabi, primo nga, binuno ako ni Primong Pisoy dahil mga kong kasalan. Dangan, yun natupag akuder niya, dahil niya na may tama man talaga sa bandang tuukan tulak si biktima, si Jose. Napag-araman man na magpinsan man sana ang biktima asin ang sospek. Sigun kay Sarion, apwera sa biktima, dati nang may sinaksak ang sospek alagad dai na ini sinangatan pa ning kaso. Balita kami sa barangay na subuot ini may nakaalitan da sa barangay kang mga panahon pa dahil may lamano kung anong taon na ini da may sinaksaki bulang. So itong tari ba? Posibleng maatubang sa reklamong murder ang sospek na padagos pang pigahanap kang otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal